D'Proffen an d'Enseignanten aus dem ganze Land hu sech getraff an der Stad, fir géint déi nei Reform ze protestéieren. D'Roxanne war bei der Manifestatioun derbäi an huet e puer Stëmmen agefaangen. Zwee Deeg virun der grousser Manifestatioun vun den Enseignanten vum Secondaire Primaire huet d'Ministesch, d'Madame Delvaux, matgedeelt, datt se bereet wier de Projet vun der Reform am Lycée op d'Fréijoer 2013 ze verleeën. Solidaresch fir d'Bildung war de grousse Motto den 22 Mäerz, wou sech méi wéi 5.000 Enseignanten, Schüler an Eltere getraff hunn, fir géint déi nei Moossnamen ze protestéieren. D'Manifestanten hunn um Wee bis bei de Ministère hir Rou behalen, fir schlussendlech do hir Onzefriddenheet lautstaark ze äusseren. Mady, mär kommen! Mady, mär kommen! Op déier Plaz hunn d'Responsabele vum OGBL an CEW eng Ried gehalen. Här Biltgen, Madame Delvaux, Är Reforme sinn net d'Äntwert op d'Problemer vun der Schoul. Wat erwaart Är Iech vun dëser Manifestatioun? Ma dass d'Ministesch vläicht emol e bësse méi nolauschtert an e bësse méi op eis Proposen och ageet, well bis elo ass e bëssen en Dialogue de sourds gewiescht. Majo, dat wat de Moment leeft, dat wat de Moment geschitt, huet Der déi Leit do gesinn, wéi vill Leit, dat ass enorm. Ech erwaarde mer, dass elo mol endlech eng ordentlech Diskussioun opkënnt, wou all Säit och gelauschtert gëtt an dass dës Mobilisatioun vu Proffen och bäihält. Dass mer geschlossen déi Saach uginn an datt mer och fir Är Schüler dat Bescht eraushuelen. Mär hu gesinn, déi meescht Plakater, déi meescht Karikature si vun Äerch. Ass dat Äre Wee, fir Är Meenung auszedrécken? Ah jo, kloer. Bild ass ëmmer eppes, wat ganz vill Iddien op ee Punkt bréngt a ganz séier resuméiert. Ass vläicht méi effikass wéi laang Rieden. Dat éischt, firwat esou vill Leit hei sinn, dat ass engersäits, mir hu jo d'ganz Belegschaft, sämtlech Proffen, de ganzen Enseignement am Fong geholl, dat geet jo vum Préscolaire un, hu mer mobiliséiert, fir hei op d'Strooss ze kommen. Dat weist, dass en Désaccord op der ganzer Linn ass, vun ënnen erop, vum Enseignement bis erop. Ech mengen, an deem Sënn erwaarde mer eis, dass mer gehéiert ginn an dass mer awer déi Kéier ganz kloer der Ministerin soen, dass se muss eng Mise à plat maache vun hirem Avant-projet an dass mer kënnen op Augenhöhe mat hir iwwer alles schwätzen an net nëmmen an déi Richtung diskutéieren, déi si wëll. Ech mengen, elo muss d'Ministesch emol zouginn, datt mir representativ sinn. Dat heescht, d'Argumenter vun eise Gewerkschaftsleit, déi misste elo e bësse méi seriö geholl gi wéi virdrun. Ech gesinn d'Zukunft an deem Sënn positiv, dass d'Heft, dass mir elo d'Heft an d'Hand huelen. Ech menge mat där Kraaft hei, déi vun der Strooss ausgeet, an där Position de force vun deene ville Leit de Mëtten op der Strooss, muss d'Ministesch einfach elo agesinn, dass se net géint d'Enseignant kann Politik maachen. Dat heescht, se huet esou vill Vertraue schonn an de Schoule futti gemaach. An hei ass de Beweis op der Strooss, dass en d'Leit am Fong sech net täusche gelooss hunn.